Вайна ма хаьара, цара Ӏалашвойла, Рамзан-Хьаьжа. Тахана хӀокху Мариуполехь долу маьждиг полностью тадан деза, полностью разобрать дина хила ма деза, мрамор, тоьллачу агӀор. Рамзан Ахматович фондиг ала аьлла вайна, фондо хӀара маьждиг тадан поручение елира, хӀинца цу тӀехь болх дӀа муха буьйцуш бу вай? Болх хӀинца полным ходом дӀабоьдуш бу, Адам, полностью. Дисаш хӀиттийна гуш ю суна иштта. Чохь массо а агӀор хаза, хьан хиллачул чӀогӀа хаза хила дезаш ду-кх хӀара, дац? Цундела маьждиг долу хӀума вайна ма хаьара, хьуьжарш долу хӀума, динан агӀор, вай массо а агӀор, тахана Дала гӀазот къобалдойла Ахьмад-Хьаьжин. ТӀаккха иштта вай мехкан нана Амано куьйгаллехь йолу фондо тахана Сири, Израиль, тахана Мариуполе хьакхаьчна хӀара беркат тахана. Тадар, тахана вайна хӀара тадан Делан къинхетамца аьтту хилар, тахана ша дерриге иза хӀара некъ вай паччахьан беркат ду. ТӀаккха кхузахь болх беш болчарна шуна массарна а Дела реза хуьлда. Дала диканца бекхам бойла вай паччахьна Рамзан-Хьаьжина, иштта вай мехкан нанна, вай фондехь куьйгалхо ю. Дала тӀаьхье беркате йойла.